Nabatan hasanan, wekka assirai pakkuling-kuling. Ya, jadi ko misalnya supaya mabela iyaro hamae pole ko galutta, tabacangi salawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabatan hasana. Ya, nabatan hasana. Ya. Nappa tapudangi balaoe. Hai balao, aja muanre aseku, eh? Muanre, muanre asena Puang Allah Ta'ala. Nasemage, pura ujanci masije koro iya maneng melo tanggungi batana lettu selesai. Hai, madde balao. Madde balao, nasadiang cocok moroki koe. Abala Puang Allah Ta'ala yewa. Jadi tabe ekoloki mite agalutta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa nabiyyuhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat jamaah safari salat berjamaah Kabupaten Sidenreng Rappang. Pertama-tama, loni mai natopada sukkuru marajo sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammasena ritu loni maneng, sehingga nassabari tu natopada engkaki hadere ri lalenna iye onrong kaminang mabbarakkae. Di tempat yang paling istimewa di muka bumi ini. Iyanaritu engkata ri lalenna masijitta, Masjid Raudah, untuk papole ritu siare egana amala madeceng yang insya Allah mancaji saba natopada rilolongengi ritu decenna rino makkotopa rupe'na matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya salawat nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji apatiroang madeceng lao ri maneng, baik ritu ri tujunna atuotuongeng linota, ri tujunna urusan linota, ri tujunna jama-jamang linota, makkotoparo paimeng ri tujunna urusan akhiratta matti. Jadi, sininna to malebbi ki hadir, farelluki ritu iyarega simata sukkuru sesena Puang Allah Ta'ala. Nah. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang ini kita berada di bulan Sya'ban. Insya Allah, dena nagenna siuleng natama uleng Ramalang. Ya. Mudah-mudahan padangkaki madising-dising, ya, nalampiri umuru'ta Puang Allah Ta'ala, nasagenai dalle'ta, natopada ilolongeng matti uleng Ramalang, insyaallah. Iyanaro de' napaja to millau doang. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. De'na riteppui Rajab saba' labe'ni. Ya. Dulu waktunya bulan Rajab, tellu uleng rampe. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nah, sekarang kita sudah berada di bulan Sya'ban. Sininna to malebbingke hadir, bulan Sya'ban ini sebenarnya diapit oleh dua bulan mulia, yaitu diapit oleh bulan Rajab dan bulan Ramadan. Ya. Uleng Sya'ban iya sining to malebbingke hadir, natellai Nabitta syahri. Ini bulanku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya tosi uleng Rajab syahrullah. Ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya tosi uleng Ramadan, syahru ummati, ulenna ummakku, naseng Nabitta. Ya. Jadi itu uleng Rajab natellai Puangnge sebagai ulenna. Makanya juga itu bulan Rajab menjadi bulan mulia. Ya. Apalagi dalam uleng Rajab engka peristiwa yang sangat luar biasa, paling hebat dalam sepanjang sejarah agama, ya, agama Islam itu, iyanaritu peristiwa Isra Mirajna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Tuh. Kemudian, iye uleng Sya'ban natellai ritu Nabitta syahri, bulan saya. Sehingga hadirin yang saya muliakan, ada seorang ulama besar di Mekah dulu, namanya Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Dalam bukunya itu, Madza fi Sya'ban? Apa sesungguhnya yang ada di dalam bulan Sya'ban? Ya. Natellai anre gurutta iye, uleng Sya'ban iyatu syahrus sholati ala nabi, ala nabi. Iyanaritu uleng massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi natellai ritu uleng massalawa, bulan untuk bersalawat kepada Rasulullah, karena dikatakan bahwa ayat yang menjelaskan tentang perintah bersalawat itu adalah turun pada bulan Sya'ban. Meskipun ada ulama lain mengatakan turun pada malam Isra itu, ya. Nah, jadi natellai ritu uleng massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saba turungi aya'e, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Itu sebagian ulama mengatakan itu turun pada bulan Sya'ban. Nah, natellani anre gurutta iye ulengnge uleng massalawat, uleng bersalawat. Ya. Jaji narimakkuanna Bapak Ibu saya muliakan, ilalenna uleng Sya'ban pamega-megai ritu salawat lao Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Selalulah kita bersalawat. Karena salawat itu sesungguhnya memang adalah perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha wa malaikatahu. Majeppu ritu Puang Allah Ta'ala nennia malaeka-malaeka'na. Yusalluna 'alan nabi. Pada engka ritu simata massalawa lao ri Nabitta. Berarti de' tu napaja massalawa nasaba ri lalenna iya aya'e, fi'il yang digunakan itu adalah fi'il mudhari asenna. Salah satu pengertian fi'il mudhari itu adalah senantiasa terjadi, senantiasa berlangsung. Itu fi'il mudhari, ya. Dena pada ko fi'il madi dalam ilmu nahu itu pura lalo ni. Ya. Jadi berarti hadirin saya muliakan, Allah dan malaikat-malaikatnya itu de napaja massalawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah. Napikkoni salawatna Puang Allah Ta'ala ko Nabi. Salawatna Fuangnge lao ri atanna, yarega ko Nabitta, iyanaritu napaturungi fammase. Ya. Narengngi fammase Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko Fuang Allah Ta'ala massalawa lao ri alena. Ya. Nah, sini to malebbi ke hadir, tentu kita juga mau melo tokki ritu lolongeng salawatna Fuangnge. Apa yakko Fuang Allah Ta'ala nassalawakiki, denaga persoalan tu ya. Selesai masalah. Yakko Fuang Allah Ta'ala salawakiki, na Fuang Allah Ta'ala passalamaki, nigapi wedding halangi? Fuang Allah Ta'ala melo paturuki pammase, ndak ada yang bisa menghalangi, hadirin saya muliakan. Nah, pekkoni carana, yakko meloki lolong salawatna Fuang Allah Ta'ala, syaratna ceddi bawang. Aga iyaro? To matinulu bawang massalawa okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man shalla alayya sholatan." Nigi-nigi to massalawa lao ri iyya wekka siseng, sallallahu alaihi biha asyara. Isalawaki ri Fuang Allah Ta'ala wekka 10. Berarti kita sudah bisa mendapatkan salawat Allah. Jadi lalenna ritu narekko meloki nasalawaki Fuang Allah Ta'ala, selalulah kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minimal satu kali. Kalau kita bersalawat 10 kali, berarti siratuni salawatna Fuangnge ilolongeng, hadirin saya muliakan, silalo-lalona. Bagaimana kalau kita bersalawat 100 kali? Sisebbuni. Iya. Kalau kita bersalawat 1000 kali, hadirin saya muliakan, apa, 100 kali, berarti kita akan mendapatkan salawat Allah adalah 1000 kali. Pikkuni ku kasi sebbuki massalawa. Wamma. Iga pada? Berarti saro loppo tauwe narekko simata massalawaki. Ya. Jadi narimakko hadirin saya muliakan, perbanyak salawat. Aja nangka ritu wettu atau dalam setiap sehari itu, dalam satu hari itu, kecuali kita bersalawat kepada Rasulullah. Ya. Aja nannakoso ritu tasseddi esso, bahkan satu malam, kecuali ritu puraki massalawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ya. Jadi itu salawat. Engka laloki massalawa. Ya. Agi-agi bentukna salawatta, yang penting salawat, nasaba iyatu salawat maddupa-dupang. Engka ritella salawat Ibrahimiyah. Ya, salawat Ibrahimiyah itu engka tu lalenna tahiyae makkeda, "Kama shallaita ala Ibrahim." Ya. "At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah." Ya, "Assalamu alaina." Ya. Aga sih? Ha. Ya. Dia kama shalli, Allahumma shalli, ya. Sesudah itu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta. Ha, hati-hati ki ko. Sebab biasa engka to mabbaca, de nakkeda kama barakta. Makkeda kama barakta. Wah, salah-salangi tu anggota. Iya, hati-hati ki. Apa biasa tu salah baca kasi. De nakkattai. Nasaba ningkalingami, de nengka nita ukina. Pada muto tu, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Biasa engka tau bacai wa ta'alaika. Kana baca koro. Pada tania ka, ta di situ. Magi? Nasaba de nengka naita secara langsung okina. Nengkalingami ritu, oh, ta, ka. Ai, nambani. Jadi itu penting. Jadi, ya ko engka baca-baca tengkalinga, termasuk salawat atau apa, atau ita langsungi, banyak di internet itu, dilihat mi, oh, salah-salangi baca aku. Ampe cia makkanre. Iya. Iya. Jadi, itu namanya salawat Ibrahimiyah. Magi nasenna Nabi Ibrahim rampi lalenna ro tahiya'e. Matania asenna Nabi Musa. Magi natania asenna Nabi Isa atau Nabi Adam. Ya. Jadi begini, itu sitongeng-tongenna magi nasenna Nabi Ibrahim rampi ko lalenna tahiya'e, nasaba to mattarima kasih mega-mega okko pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, pakkutanana magi to mattarima kasih. Saba tempona mammiraja Nabitta, Nabi itu bertemu dengan Nabi Ibrahim di langit yang ketujuh. Makkeda ritu Nabi Ibrahim alaihissalam, "Ya Muhammad, eh Muhammad, aqri ala ummatika minni salam." Assalengekka ko umma'mu Muhammad. Wah. Jadi, iyatu Nabi Ibrahim pura mabbere selleng, makkiri selleng lao ridi sebagai umma Nabi Muhammad. Jadi, pura makkiri selleng Nabi Ibrahim okko sininna jamaahna tasbih Sidrah. Sibawa jamaah engke ritu ko Raudaye Cenrana. Yakko Nabi millau doangekki, insya Allah pasti natarima Puang Allah Ta'ala. Ya. Sehingga sebagai tanda terima kasihta ko Nabi Ibrahim, nasa Nabitta iyanaritu to massalawa, irampe asenna Nabi Ibrahim ri wettu mattahiyatta. Iyanatu makkedaki, "Kama shallaita ala Ibrahim," ya, "wa ala ali." Kemudian di bawahnya itu, "Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina." Ya. Ya. Sininna tu malebbi engka hadir itu, salawat Ibrahimiyah. Engka to ritella salawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Maponco iyaro. Termasuk iyaro salawat maponco. Tapi salawat paling tua. Bahkan ada ulama mengatakan bahwa iyanaro salawat pertama-tama kalinya. Magi ritellai salawat Jibril? Nasaba malaikat Jibril mappaggurangi pertama-tama okko pangulutta Nabi Adam alaihissalam, tempona melo botting siala Hawa okko suruga. Ya. Apa iyaro tempona melo siala Nabi Adam siba Hawa, bunga netana mua iyaro Hawa, iyaro Nabi Adam mammaling-maling. Tappa melo nagessa. Hei, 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 jolo, jolo. Ya, jolo, jolo. Dena wedding mugessa ko de pura mupubaine. Magi nasaba iyaro Nabi Adam nappanna mita tu cantik. Nasaba nappa metto ceddi makkunrai. Ya, iyatu nassabari biasa engka to anggota macule. Supaya dega cantik nasa sibatta. Memang palalena orang makkunrai. Jadi itu ya. Apa tidak mungkin ko orane macantik. Ya. Kan ko orane macantik, ya, ilai-laimmi itu. Ya, ko orane makaretta, itu. Iya tosi narekko engka makkunrai magarettai, lelle to tu. Ye, gertak pura makkunrai, wai lain-lainnya tu. Ya. Tapi memang hadirin semuanya, hawa itu ada ulama kita mengatakan bahwa yasengngi macantik bidadarie, macantik pi Hawa. Subhanallah. Luar biasa ya. Ya. Jadi masessa memang Nabi Adam tempona nita. Tappa melo nagessa. Oh, jolo, jolo, pelan-pelan sopir. Ya. Sampai Anda itu menikahinya. Dan ketika Anda menikahi Hawa, Anda harus memberikan mahar. Jadi, iyatu mahar e, mappammula Nabi Adam alaihissalam engka memeng ritella mahar sampai hari ini. Jadi, setiap agama itu ada maharnya. Mesti engka sompana. Sampai hari ini, Bapak Ibu. Karena itu menjadi masalah ya ko de gaga. Ya, maharna tau, de nassa pernikahanna. Makanya itu mahar penting. Ya, dulu pada masa jahiliyah itu ada namanya pernikahan sigar. Sigar itu pernikahan tanpa mahar. Ya, asal nasetujuni ero wali-wali kedua belah pihak, bottinni, mau dega maharna. Islam ndak boleh. Islam itu melarang. Ko degaga ritu maharna iyaro tau melo botting. Nah, sining to malebbi ki hadir, yasengnge mahar adalah hak atau pemberian khusus kepada istrita itu. Dan itu berhak dimiliki oleh istri, bahkan sepenuhnya dimiliki oleh istri, suaminya itu sebenarnya ko melo inafaki ero maharna benena harus dia minta itu, karena bukan haknya itu suami. Appunna simatana iyatu makkunraie. Nasaba iyatu mahare ellinna itu makkunraie. Nah, cuma saya ingatkan Bapak Ibu, narekko engka tau mappenre mahar, saba rata-rata yang kalinga idi ko maiye, biasa sebuah cincin emas dan ada tambahannya seperangkat alat sholat. Nah, saya ingatkan makkeda, yakko penreki mahar seperangkat alat sholat, engka tu fanritata makkeda aja tapatamai koro akorangnge sebagai mahar. Sa biasa tu engka koranna de? Amuga ko Cenrana engka to? Engka koranna? Ah, jadi begini. Makkeda tu fanritata aja mupatamai koro sebagai mahar akorangnge. Karena alasan beliau adalah itu merendahkan Al-Quran, iya kepancaji mahar i. Aga saba'na ritu makkeda irendahkangi akorangnge? Karena begini, iyatu mahar e, ellinna iyaro agaga cedde ero. Iyaro cedde e. De'na mega. Ellinna iyaro agagae. Nah, ini Al-Quran sangat tinggi posisinya. Tiba-tiba melo yangelliang laleng najisi ero cedde. Jadi itu kan laleng najisi. Berarti laleng macarepa. De'na singangka hadire semunakan. De'na sebanding onronna akorangnge sibawa iyaro agagero. Iye. Aja ti pakuling-kuling cedde. Ya, jadi hadirin saya muliakan. Yaitu ya. Ya, jadi tapi puji mana saya tu cedde ro. Ya. Jadi sini tu malebbi ki hadir, makkeda tu fanritata jangan kasih masuk itu. Tapi narekko meloki parengngi beneta akorang, boleh, tapi dia sebagai hadiah. Sebagai passidekkami, meloka parengngi akorang beneku, bara napake matu ti mangaji, ko purana siala. Ya. Itu boleh. Nah, sininna tu malebbi ki hadir, kita kembali ke ini maharnya Nabi Adam. Jadi makkeda Nabi Adam, "Ma mahruha?" Apa maharnya itu Hawa? Makkedai, "As-salatu ala nabi, ala Muhammad." As-salatu ala Muhammad, iyanaritu salawat lao ri Nabi Muhammad. Ai pagguruni, makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Jadi, ipagguri ko malaikat Jibril, iyaro Nabi Adam, Fuade salawa'e makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Makanya itu disebutlah salawat Jibril. Nah, biasa idi tu itambaiwi, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Kan begitu. Ya, itambai di, tapi sebenarnya aslinna sallallahu ala Muhammad. Kenapa berberkah ini salawat, Bapak Ibu? Saba itu salawat Jibril mabbarakka ladde. Nasaba napancaji mahar iyaro Nabi Adam alaihissalam. Nah, mahar itu narekko ifakei itu berberkah, termasuk maharta idi makkokkoe. Yakko engka tau siallebinengeng, kemudian napakei ro maharna untuk berusaha, mabbukka usaha misalna, iyaro maharna benena nalai sebagai modal awal, insya Allah berkembang iyatu matu jama-jamanna. Tapi harus diminta dengan baik. Dena diala bawang, nasaba tania punnata de lapong lakkai, tapi appunnana beneta harus diminta baik-baik. Tabe Dinda. Arenga kasi jolo maharta, melo ka pancaji modal awal iyako jama-jamatta. Insya Allah berkembang itu. Dan itu sudah sering dibuktikan. Dua telluni tu tau paddupa iyaro buktikan iyaro maka ternyata betul itu. Persoalanna, engka mupiga iyaro maharna beneta lettu iye wenni? Wah. Iya, engka mupiga? Asai de juga. Puri balu. Ya. Jadi mahar itu sebenarnya makanja ko mega, supaya mega mati fake mammodala. Tapi tradisitta ini seolah-olah mahar itu hanya sesuatu yang biasa-biasa. Yang besar-besar itu, yang dianggap besar itu, yang dianggap serius itu adalah uang panai. Iya, mahal, iya. Engka lalo biasa iko Sidrap 1 miliar lebih ya. Uang panaikna. Tapi siaga maharna? Kacedde'mi. Harusnya maharnya 1 miliar. Supaya wedding ifake mammodala. Mako ibale siseng. Ibale ya, nasue, aga namelo ibalanca. Iko ibale. Ya. Ya. Jadi hadirin semuanya, itu mahar ya. Kemudian mahar itu sebenarnya tergantung kesepakatan kita di antara dua pihak, pihak perempuan dan pihak laki-laki. Apapun modelnya. Bahkan bisa itu mahar hanya mengajarkan Al-Quran. Ko engka hadirin semuanya tau melo botting, dega kasi modalan tapi maladde puji koro tomatoanna ananae. Makkedai biasa koro imunrina oto tere, susah ko Pung Haji. Asana? Ya, anakmu mapoji. Wah, biasa tu. Mega to iyaro kata-kata koro dah. Kata makkeda, "Kutunggu jandamu." Wah, lah. Mollo doang itu tapi massarang. Ya, jadi macam-macam lah. Ya. Ya. Ha, iya makanja, "Ayo ke masjid." Wah, itu bagus. Ha, makanja ke makara, ya. Ya, "Mari ke masjid." Ha, itu bagus. Insya Allah, Bapak Bupati Sidenreng Rappang ini, beliau itu betul-betul, ya, bagaimana nanti ini bisa seluruh warga Kabupaten Sidrap rajin ke masjid. Mulai anak-anak, lettu tomatoa. Ya. Itu nanti digerakkan semua anak sekolah itu, mulai SD sampai seterusnya itu digerakkan untuk ke masjid minimal satu kali dalam satu minggu itu, minimal. Ya, kalau bisa setiap malam. Ya. Nah, insya Allah. Dan itu nanti kita akan bekerja sama dengan Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Sidrap. Ya. Kita sudah bertemu dengan beliau dan kita sudah buat komitmen untuk sukseskan ini program keagamaan beliau. Ya. Ya, jadi itu luar biasa ya, semangat beliau itu ya. Ya. Sininna to malebbi ki hadir, jadi itu mahar sesungguhnya, ya. Nah, Tapi engka biasa baru-baru. Berita yang viral itu ada orang menggunakan, menjadikan mahar itu adalah masjid. Hah? Jadi sebelah. Oh, ini satu. Ya, ya. Ya, ini satu ya. Tapi ko murena Nabitta. Maderi ya, ya. Nasai de ya anu ya tu. De uapala ya tu. Ko aseng artis sibasa pagolo. Ha. Isseng maneng. Tapi amurena Nabitta nasai anu, de anu, de na manessa itu ya. Ya. Sininna to malebbi engka hadir ya. Jadi, menurut agamata, de nawedding iyatu masiji e ifancaji mahar. Namu masiji pribadi. De nawedding. Namu idi modalaki, tanata, modalatta, bangun masjid sampai selesai, itu ndak boleh dijadikan sebagai mahar. Karena kenapa? Itu masjid secara otomatis pasti diwakafkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania punna simatata ya tu ya. Nah, kalau dia menjadi mahar itu bisa dimiliki secara pribadi, padahal masjid itu ndak boleh begitu. Kalau rumah boleh. Nah, ya ko bola, wedding. Dengan mahar sebuah rumah ukuran sekian misalnya, itu boleh. Karena rumah itu bisa dijual. Ya. Ya. Apa iya ku bangsana masih rawa dan engka mahar mancaji, pancaji mahar iya. Panraseni itu ko melo nabalu. Kira melo melli. Jadi itu. Nah, itu salawat Jibril. Ya, salawat Jibril. Itu bisa diamalkan Bapak Ibu, tungke-tungke purata massempajang tabaca kasiratu. Ko puraki mabbere selleng sebelum istighfar, tabaca memeng ni koro sebelum berubah iyaro tudatta tempota mattahiyat terakhir, sebelum berubah iyaro tudatta, taselesaikan masija ikasiratu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kira-kira 6 sampai 7 menit itu sudah selesai. Kali lima kali, 500 salawat. Aga naseng Nabitta, ku engka to massalawa ika 500. Man shalla alayya fi kulli yaumin khamsami'ati marrah. Nigi-nigi tau massalawa lao ri iyya wekka 500 siesso siwenni tungke-tungke esso, 500, ikka 500, ya, lalenna te siesso siwennie. Aga naseng Nabitta, lam yaftakir abada. Tidak akan miskin selama-lamanya orang itu. De nairasakang ferrinna tutungnge ri bo'na lino, yakko sangguki massalawa ikka 500 ilalenna siesso siwenni. Jadi makanya ada ulama itu mengatakan, ko engka tau liwa perrina, liwa sussana tutungenna, liwa ressana tutungenna, periksa orang itu. Kamuga salawatna? Biasa moga massalawa ku Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, samagi orang yang rajin bersalawat, insyaallah de nifakasiri ri Puang Allah Taala tu ri bo'na lino. Nasaba barakka'na itu salawat ila ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak salawatta. Mala ku engka to massalawa ika 50, aga naseng Nabitta, "Safahtuhu yaumal qiyamah." Saya akan berjabat tangan dengan orang itu nanti di akhirat. Wah. Nabitta matu mewaki siajjama-jamara yakko massalawaki minimal 50 kali sehari semalam. Ye. Ko purani newa majjama-jama Nabitta matu, manessani salama. Saba sininna tu anu purae nagessa Nabitta, purae newa majjama, harangngi ritu tama ranaka dan wajib masuk dalam surga. Jadi wajib tama suruga, harangngi tama ranaka. Ye. Aga naseng Nabitta, "Man safahani dakhalal jannah." Siapa yang pernah berjabat tangan dengan saya, dakhal jannah. Maka Nabitta pasti masuk surga. Ya, pasti masuk surga. Au safa man safahani, atau pura siajjama-jamareng, tau purae majjama sibawa iya juga masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu nassabari, magi na to siajjama-jamareng narekko puraki massempajang, Siapa tahu di antara kita itu ada yang pernah bersentuhan tangannya dengan apa yang pernah disentuh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kita kejar sesungguhnya. Tapi engka si makkeda wae bid'ah iya tu. Dina wedding majjama-jama tu pura massempajang. Padahal itu kesempatan sesungguhnya untuk berjabat tangan. Tapi biasa engka tau nabidaka majjama-jamae, tapi de nabidaka makkoti kantong. Makkoti HP ko pura massempajang to? Engka tu tau, purana mabbere selleng, tappa nakoti HP-na. Kege lebih bid'ah makkoti kantong untuk HP ibanding majjama-jama. Wah, jadi hadirin semua. Kemudian, iyaro majjama-jama kan di luar sholat. Iya ko saliwenna ni sempajangnge, de naga persoalan iya tu. Iya mena marigaga, yakko mattengngangngi massempajang, napalorong kiri kanan limanna majjama-jama. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Iyanaro menjadi masalah. Ya, ko saliwenna mo pura muki mabbere selleng apa majjama-jama, ndak ada masalah. Cuma begini, engka ye agak bukan berarti maprotes, dia komplain sedikit. Biasa tu ka tau purana bere selleng majjamana tu. Ada orang mengatakan begini, "Naganggu ki je naseng massikkiri bangsana ero. To melo massikkiri, ketusi ti makkue. Purapi waseng. Purapi. Purapi matu maddoa, purapi matu massikkiri, nappai palorong limai kiri kanan. Massikkiri, engka si pakebbi. Aduh, sangka. Ya. Jadi naganggu ki naseng. Ada orang yang komplain begitu, ada yang menyampaikan. Ya. Jadi harapannya bahwa makkeda de, pura sisapi mabbaca-baca, pura sisapaki mello doang, nappaki majjama-jama. Supaya de naganggu ki. Nah, kemudian tu majjama-jama engka sara'na eppa. De najjama-jama bawa tauwe. Nomoro seddi sara'na, yakko majjama-jamaki, makanja yappitangngi tappata yang ceria. Ya. Aja tu majjama makkoe? Engka to biasa makkoro? Engka to to majjama koi. Lettuni wa majjama, lettunita. Iya jama-jama sioloki makanja, ko wedding sioloki. Tampilkan wajah yang menarik. Aja ni fasserru matae, ya ko jama-jama ki. Iya. Serru bawang, selo bawang anggotana taro, nasaba tasseleng awanna. Maka tapa-tapa serru matana dia. Ya. Makkedai iyaro, mau paserruki mata anggotae, asa de makko mettumi ro matakku iya. Jadi wah, de tappesalakka tauwe makko mettumi ro. Pangkatu tu biasa makkeda sisena segaga senyum-senyumna. Ma de makko mettumi ro tappana. Massangkani iyaro. Jadi jangan langsung disalahkan orang. Ya, jangan langsung menyalahkan orang. Jadi sekali itu Menteri Agama Profesor Nasaruddin Umar Anre Gurutta, ada itu sementara ini digagas itu kurikulum cinta. Ya, kurikulum cinta itu adalah tidak cenderung menyalahkan orang. Ya, kita saling mencintai. Berbeda tapi tetap kita bersatu begitu. Ya. Itu kurikulum cinta namanya nanti. Itu nanti beliau itu. Jadi sininna to malebbi ki hadir, itu yang pertama, ko majjamaki. Tampilkan wajah yang menarik, yang ceria. Ya, minimal senyum-senyum. Ya. Yang kedua adalah ipasigesse pale limae. Ya, iyaro pale limae. Ko majjamaki. Aja nakkomi bawangnge. Pakata tu majjama makkomi cappana. De najjama ko apa situmpu pi. Asai apa situmpu si anggota. Ya. Jadi harusnya makkoro sigessa to. Ya. Cuma yakko sigessa limata aja tosi ni feddiri limanna tauwe. Pangka to tu we makko limanna ko pure secauna dena wa majjama iyaro. Aga je. Ye, melo reppa limanna taro. Ye. Jadi kongkiro matu saya de, lesse memang na saya. De, de, iya, de, iya, wajjama-jama jaro. Naingerangi ye. Nasa de nafakoki nasa de. Ikkedua iya mana naseng. Oh, iya. Ya, itu ya. Yang ketiga, iya ko majjama-jamaki, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," atau "Sallallahu ala Muhammad." Bettuanna iya ko majjamaki, assalawaki okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, sara'na narekko majjama-jamaki, rimaui limatta iyaro furae yewa majjama, ipake majjama. Jadi bukan hanya tangannya orang yang dicium, tapi tangan kita juga, tangan kita juga yang digunakan berjabat tangan itu dicium juga. Misalnya puraki majjama tauwe, rimaui limatta. Ya. Magi, makkeda to fanritae makkoi. Iyalai barakka iyaro nasaba iyako to majjama-jama silalona fura yaddampengeng dosata wali-wali, iyalai barakka'na limatta rimaui. Pada-pada tu narekko macium jauh ya dari Hajar Aswad itu, mabbau palecceng begitu. Ya. Bismillahi Allahu Akbar, kan begitu. Ya, gitu. Ya. Iyala barakka, ya. Jadi tania bawang limanna tau yewa majjama, imau pa itu biasa ko gurutta ga, atau matoatta ga, atau orang mulia, itu biasa dicium tangannya supaya berberkah. Dua tu rimau, alekke'na sibawa pale limanna. Iyako asenna agana idi asenna? Hah? Toppo'na. Iyako toppo limanna rimau, misalnya gurutta, itu adalah pangadereng asenna. Iyako pale limanna ritu rimau, itu barakka. Nasaba magi, iyanaro pale limanna gurutta napake timpa korangnge, haddese'e, kitta'e, dan sebagainya. Jadi yale barakka iyaro. Iyatu biasa engka tu tau majjama, pura nammokkoe nabale si limanna gurunna. Jadi bolak-balik itu biasa. Ya. Ya. Itu ya. Nah. Sininna to malebbi ke hadir kemudian. Iyaro salawa'e tabe ko meloki manre, assalawa'ki. Ya. Saya pernah dapat tulisan itu bahwa ya ko engka to ti massalawa ko melo manre, insya Allah itu nanrena de nancaji penyakit itu. Ya, de nancaji lasa itu nanre yanrewe, ya ko puraiki massalawa napaki manre. Iya, makanya itu assalawaki, Allahumma salli. Aja tappa tanre bawammi, nasepalekkoe. De tu massalawa, ya salawaki lo Nabitta. Kemudian ko manreki Bapak Ibu hindari ya, aja lalo to manre yakko junukangi. Kalau kita sementara junub, jangan ki makan. Ya, loki jolo cemme wajib nappa ye manre. Puramaki mande, tappa manre. Jadi, lettu tu mande, iya, lettu manre, ya. Nah, ya ko mande, mande. Ya, jadi aja tanre jolo, yakko misa puraki mande. Ye. Gangka ritu purata cemme yo, dia wajibki jolo nappaki manre. Yapo ko minungnge weddimmo. Mala iyatu makanja ko puraki ya, minuki ye. Makkeda de gutta tu marita ko purung passolo waena galummo, taliseri wae masija. Akkoro ye. Bettuanna minuki. Ya. Aga bahayana makkeda de gutta pandi, yakko engka tu timmanre regongkana junukeng, iyatu biasa passabarana makura dalle'na tauwe. Ya, madodo dalle'na. Ya. Nah, saba pura mande, tappa manre si. Ya. Dio-dio ko jolo. Ya. Nasawe pikkuni ko subui. Cekke. Justru hadirin semlake itu bagus. Iyatu to fanrite, magi na rata-rata malampe umuruna Bapak Ibu. Itu rahasianya adalah mandi sebelum subuh, jam 3 atau jam 4. Itu bisa memanjangkan umur. Yang kedua, wedding napasau lasata. Makanya ko engka tau malalaleng penni lasana, suruh cemme sekitar jam 4, jam 3. Rutinkan itu, ya. Engka gurutta ko Sengkang iyaro, kedua ni tama rumah sakit koma. Yaseng koma ciceng mane luppana. Ye, itu dua kali. Ternyata beliau itu amalkan adalah mandi sebelum subuh. Ya, jam 2, jam 3, atau jam 4. Alhamdulillah sekarang sehat-sehat. Itu. Tapi engka nabaca tu pandita ya. De naccemme bawang. Ya, apa itu, ibolo bawang mi. Makkeda, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Ya, surah Al-Anbiya ayat 30 ya kayaknya. Ya. Jadi asal cemmeki sitongenna, namu tania cemme subuh ya. Asal dioki baca ro, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Malai ko engka eppota, kega koe engka eppona. Ya ko tadio ya anakta tacemme ro eppota, tabaca niaro, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Ya. Ya, apa itu biasa, aga-aga ibaca di, tu malampe sungemuna, malongi-longi. Kan ja muto. Ya. Itu ya, salawat. Ya, salawat ki. Kemudian, idi paggalungnge. Iyako makkanre balawoe, bacangngi salawat. Aga salawatna? Makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabatan hasanan." Nabatan hasanan. Wekka assirai pakkuling-kuling. Ya, jadi ko misalnya supaya mabela iyaro hamae pole ko galutta, tabacangi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad nabatan hasana. Ya, nabatan hasana. Ya. Nappa tapudangi balaoe. Hai balao, aja muanre aseku, eh? Muanre, muanre asena Puang Allah Ta'ala. Naseng mage, pura ujanci masiji koro iya maneng melo tanggungi batana lettu selesai. Ai, madde balao. Madde balao, naseng de cocok moroki koe. Abala Puang Allah Ta'ala yewa. Jadi tabe ko loki mita galutta, mita aseta, goraki. Hoi balao. Aja lalo mugessa aseku ye. Asena Puang Allah Ta'ala. Engka ro masiji, iya maneng tanggungi bessinna sampai selesai. Wai, matau. Matau balao. Lari madde. Ya. Legi lao. Lekkoro galuna makeddi. Jadi itu ya. Nah. Jadi salawat lo Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu banyak ya. Ya, jadi na intina makkeda aja tapaja massalawat. Pina mega salawatta, pina idi na tu matu maupe ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan dengan berkah salawat kita, kita mampu berjabat tangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naero longa salamaken ri akhirat insyaallah. Bahkan bisa saja kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya kira ini yang kami sampaikan. Terima kasih untuk semuanya. Sehat-sehat ki dan tetap istiqomah mengikuti safari berjamaah Kabupaten Sidenreng Rappang, insyaallah. Saya kira demikian. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.